Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, qhov nej pom cov neeg tuaj saib coob coob ntawm no yog lawv tuaj saib zaj tawm. Tus zaj no nws tawm nyob rau ntawm tus choj Thaib thiab Nplog, lawv hu tias quam mi tab phaj Laus Thaib los yog Lao Thai Friendship Bridge. Tus zaj no yog nws tawm nyob rau hnub tim 1 lub 2 hlis xyoo 2013 no xwb. Cov neeg tuaj mus saib coob kawg nkaus li, nto txhiab txhiab phav phav leej xwb. Kuv coj nej peb mus saib seb nws ho txaus ntshai thiab lom zem npaum li cas. Qhov uas dej lais pes txias no yog zaj khiav nyob rau hauv qab thu dej. Nej saib nawb, nws khiav rau puag pem hauv dej lawm. Ua dej mas ntas pes ntua zoo li no xwb, lub sij hawm no nyuam qhuav yog thaum sawv ntxov thaj tsam 7 8 teev ntawd xwb. Ua yog les rov qab los lauj, nej saib nawb, zoo li no. Tsis yooj yim kiag nawb, nws yog ib tug zaj loj kawg nkaus na. Rau tej dej nws mas nphau pes nphwv xwb, zoo li nej pom ntawm no. Ntxim loj kawg nkaus tus zaj no, yeej khiav lem mus lem los rau tej dej no yeej ntas pes ntua zoo li no nawb. Cov neeg tuaj mus saib mas coob npaum li no nawb, nej sim saib seb nws lom zem npaum li cas. Tsis yog tsawg kiag. Nyob rau tej qab choj no neeg yeej puv tas li nawb, nej sim saib seb zoo li no. Pas dej mas qeej pes nkaws yees pes yig xwb nawb. Yeej khiav ua dej mas nphau pes nphwv rau pem rau nrad li nawb. Yog hais tias leej twg mus ze rau tej no mas yeej txaus ntshai kawg nkaus nawb, tiam sis lawv yog nyob tim teb ntug saib xwb. Tus zaj no nws kuj tsis ua phem rau cov neeg thiab, zoo caij zoo nyoog mus li tawm los rau sawv daws pom zoo li no xwb. Cov neeg tuaj saib tuaj hawm mas coob kawg nkaus nawb. Tej qab choj no los yeej puv tas li, yog tuaj saib tus zaj no tawm xwb. Thaum lawv pom no tseem yog ntxov tag zog nawb, thaj tsam li 7 moos 8 moos ntawd xwb. Qhov no yog nws tawm nyob kiag rau ntawm tus qab choj xwb nawb. Nej saib seb zoo li no, yeej khiav mus khiav los ntawm tej ncej choj tej qab choj xwb. Tam sim no nws khiav nce toj lawm na, tus zaj no. Nej sim saib seb nws khiav mus deb zog rau pem toj lawm. Tus zaj no ntxim loj tas zog thiab, nws kuj ntev kawg nkaus thiab, ntsia nws tus siav dej uas zaj khiav es cov dej no nws haiv thiab nws ntas tuaj mus zoo li no. Qhov nej pom no yog tus dej Nab Khoom, los yog dej foob cab Nab Khoom, nyob rau ntawm ciam teb Thaib thiab Nplog los yog rau ntawm tus choj ntawd. Nej saib zoo nawb, tam sim no nws khiav los zoo li no lawm. Yeej lem mus lem los zoo li tus nab los yog tus zaj. Pem hauv ntej pem yog lub taub hau na, tiam sis nws tsis tshwm saum nplaim dej no. Yeej yog yuav luag tshwm saum nplaim dej thiab ne, nej saib na. Tam sim no nws lem rov qab rau sab ntug sab tid na. Txaus ntshai kawg nkaus thiab tsoom phooj ywg saib sawv daws. Peb los koom saib ua ke li no xwb, thov kom Tswv Ntuj Yawm Saub foom koob hmoov rau ib tsoom saib sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj hnub nyoog ntev li tus dej, kom muaj kev lom zem kev kaj siab rau lub neej yav pem suab. Nyob zoo nej sawv daws.